Praise the Lord, Hallelujah. Kristen tako bukuk song jotonono lamsogo tebisa ani o YouTube channel norok no belaikan hambai norok kha logi ani o video rok na naimani bagi tini ang norok no kainai pilani simi paithak jora nainani bagi tamni bagi ingke tini ang kaisa kok norok bai share khlainani muchungo Kaitorn kha chungno katerenai joto hamya chayani bo chungno katerenai abo ingke chini Kaitor. So tini abon bagi ang norokno elambak ni kok thaisa no pori khanaranam chungo ang o jagao Bible verse kabangma chus khaina kha tani bagi ingke Kaitor bini kok no promise khaimani bono poito khlainai borokno bo kok ruo je nang ano poito khlai ke ang no katerenai amo joto hamia chayani yak ni no ang katerenai hor tui joto jagane ang no katerenai hinai Kaitor o promise of remani gang tahu norono senam chungo chengnani sekam nengle tiarda tong a Kaitorni promise no accept khainani Kaitor o elambak ni bisingti jenono kog remano neng accept khainani tiarda tong nung jodi tiar tong hangang ke ni kha bisingo bini mungno lobdi. Hallelujah, praise the Lord, hamba Jesus hanai, praise the Lord. Tamni bagi nga ama belai kin important chin bini kokno japru ching believe klayo bini a sumaino japru ching believe klayo abo chini langmao nang payo. Lobmung 91 verse 7. Nini faising sasai klai mano nini yagra faising sisai klai wana tamoke aborok nini ganao faiglak. So ni Kristen taku bukrok oro Kaitor serai seka nini gana gini bui hamya chaya angai tongnai duku kosto manai tongnai jengjalo klai tongnai haipana aborok nini gana wo faiglak abo nono tangai bo manglak tamni bagi ingke neng ani borok. Praise the Lord, hallelujah. So verse 8 neng nini mokol bai thang borok hamyarok yagul sujak mano nuk ganang mokol bai thang borok hamyarok yagul sujak mano neng nuknai haipano nini langmao mungsa a hamya faiglak. Praise the Lord, hallelujah. Tini belai kenwa nama sinca elambako jeng porwi naikangke Egypt hawo Israel rok satok pitok klaijak tongpro jepro musini bisingti Kaitor brok no kok rekha belai wanama sinca nainai di oro kebangma tongo o betharnai suari paipru a betharnai suari paipru Israel ni borok masa besapano thia masa khorok sapano thia pia a Egypt ni borok horo putup kelai thika si Kaitor bini borok no bahai ke protect kelai belai wana masincha oro tebo tongo oro yongsa kuksa rok phai yong chawai gelai tongpuro apro bahai no Israel ni borok no mungsa bongya because Kaitor brok ni lagi tongi brok no protect kelai tongo. So ambage ani Kristen ta kuktai bukurok alambak chungno sawo hai nei nini ganao hamya chaya phaipano abo nini sago nini nukungo faiglak neng ano poito khlai tongkhangke neng ano khaberawi tongkhangke tini same obo o gotona tini fulfilling ka o Bible ni kok bo jagao tini ching Los Angeles nugui tongo California o city o hor khamoi 400 koti ni rang nok huk tangja gari gura dam ni bebak no khamoi thapla chawi thangka but a jagao kaisa incident nok chung nugo kaisa nok borok ni nok khamlia borok ni nok surround gurgui bebak nok khamai thangka hapena a nok hor kisabo nanglia gari mungsabo khamlia because Kaitor protect klaima by a nogo hor pono tangi mengya. Praise the Lord. O Bible ni kok tini nang phaika nini gana o aborok phaikla. Hallelujah. Praise the Lord. Nini gana o aborok phaikla. That is the promise of God. A elambak ni kokno nung poito da klai. If you say yes nung I ni sakangangke just believe kaidi bini kokno nini khao chobai tondi Lobmung chapter 91 verse 7 8 oro o kokno sajak tongo nini gana o mungsa hamyarok paiglak nai. Hallelujah. Jengte ke elambak puri kenugo Uainwini saphima 31 verse 6 norok phan thondi be strong tai bekha rakdi be courageous eba
ta kiridi eba borokno nugui kirima ta chadi tamni hunke subrayung norokni kaitor norok bai baksa thangai tongo bo norokno yakar gelak tai khibo khibi gelak. Amin. Angte wisa purna muncungo belai kana khanatok norok phantondi tai bukha raddi ta kiridi eba borokno nugui kirima ta chadi tamni hinke subrayung norokni kaitor norok bai baksa thangai tongo bo norokno yakar gelak tai khibo khibi gelak. Oro Kaitorni kok sungno sawo kharadi phanthonei bachadi bekha tabaidi bekha krakangdi kebono takiridi borokno nugui takiridi borokno nugui kirima tachadi tamni bagai ang nini subrayung kaitor nini logewo tongo nini nukhungo tongo nungbai baksa tongo nono kebo mungsa klaimanglak tekisa ko ang nono yakar glak ang nono kibiri glak omochini kaitor nung a kaitono poito krak khlai tongdi nung a kaitono khabera woi tongdi krak khlai tongdi kuno mungsa kirina nanglak tamni bagi a kaitor chungno yakarei thanglak a kaitor chungno khibiri glak a chung poito khlai tongmani ani kriston taku bukro a kaitor sabong hanke Jesus Christ sini Jesus Christ sini Nazareth ni Jesus Christo abono chung poito krak khlai tongkhang hanke Jesus Christ chungno khibi wi borglak yakarei borglak awon bagi nung kebno takirdi so ani kriston takuk tai bukro nung Jesus Christ no poito klaike nini noksa nogari hamya che aphono klai tongdi aba jungjalo phono klai tongma nukdi a nung Jesus Christ no poito klaikangke a borok ni nukung ni a problem nini thani o phaiglak borok ni a nukung jungjal ni nukung o phaiglak because Jesus Christ no no khibi boruya yakare boruya aboni bagai nung bono khabera oi poito krak ke tongdi so ani kriston takuk tei bukurok tabuk chung nugui tongo chini a Tripura rogo tabuk kebangma influence ngi tongo tabuk khoroksa borok hamya samung khake taimasa borok bo hamya samung no srungo so omo hai bela influence ngi tongma jorao nung Jesus Christ no khabera oi poito krak ke tongkhangangke nini nukhungo mungsa nglak nini busani langma nosto ngi thanglak nini nukhungbo jungjalo klai glak nini nukhung kuno hamya chaya bai nanglak tani bagai ngke nunga Jesus Christ no poito klayo a Jesus Christ no nung khaberao so ni kriston takok tai bukro a Jesus Christ no khaberao poito klaiman a kok ta mongkhana a kok ngka bose thibo thangai bo ang Jesus no khaberao wi poito klai tongnai jungjal phaibo nogo maimui krei ngi bo nukungo rang puisa krei ngi bo apurba ang Jesus Christ no poito klainai abono se no poito abono se no bono khaberama chini a poito omohayanan poito kathang samung bai tongnai noktharo thangnai elambakni kokno porinai abo hai poito nini thaniwa tongkhangangke nung tawanadi nono kebo musa khlaimanglak shaitan boya sangsarni o mani khni boya nature bonono kuno mungsa khlaimanglak tani bagi ingke amorok bebak no kaitoni biskango khorok ma bomnai ching elambago porikhinugo Philippi chapter 2 verse 9 10 11 or tamo o sungsani jotto mane khnai rok o habisini jotto mutai rok jisuni biskango bebak no yasko masunai chingje apoi to klamen Jesus Christo belai fanganang bini biskango jotto no khorok ma bomnai bini biskango jotto no yasko masunai oban bagi muito narage o sungsani kuno mane khnai bangla bo pha nono nosto klaimenia horbo nono nosto klaimenia nono kuno phono nosto klaimia if you have faith in God nini poito tongkhangkangke nono kono kebo mungsa klaimangla because amo chini elambak ni akok chungno smai tangi ruo akok chungno promise ruo praise the Lord hallelujah THESALONIKI 2 THESALONIKI chapter 3 verse 3 or tamsa chung nugnai or porike tamake subrai engkha kok naruknai bonorokno ragrnai phia shaitani yakni kateroi tonnai amen tamake subrai engkha kok naruknai boje o elambakni poriwi chino je kok rumani ang nono katerenai ang nono hamechenik yakni phiok nai nei same a kok no bo narak nai no hazar biji sekang ang masia rohornai khoroksa Br.Sukanta ni bisingtei rohorka sobra Jesus Christ no bini bisingtei joto shaitana mechanai rekha bini kok je rumani abo kaisa puno maganang thangya
Menbagi elambak ni kok tini sawo ta kiridi kha tabaidi kha ragdi bkha krak ke bacha di mungsano ta kiridi soitano ta kiridi nini kena arino ta kiridi because ang nini kaitor ang nungbai tongo bo norokno rak runai nung jisuno poito khlai tongkhangke nung poito krak ngai tai nung kebo mungsano pono kiriklak pia soitani yakni katerui tonnai belai nangkukma sungno soitani yakni katerui tonnai only Jesus simise sungno soitani yakni kateri mano tai kebo sungno soitani yakni kateri menya because Jesus Kristo kruso kanta bujagai thima boy bini thani odhikar tongo je soitani bokrok no subainani Soani Kristen takuk tay bukro omo belain important chini poito tonga nango Jesus Kristo no tamni baging ke tabuk ni joro soitan amseke samung khlai tongo je chini busano bo nosto khlai tongo chini bihik no chini busai no chini nukung no subai tongo abon bagi ang tim norok no sanamu chungo chini bekhao poito tonga nangnai Jesus ano katernai soitani yakni so abon bagi ani Kristo ni takuk bukro jeng sal brum no surinani nango subra Jesus ni tani sal brum Maicana se koropana pia surinani tak karo di amo belai ken important surimani bising toy kaitor subra Jesus Kristo phola kathar nini ani langma wo fainai so kaitor ni presence ni langma wo tongma bai soitan chungno heke pono tangai manglak soitan chini gana pono fai manglak tamni baging ke kaitor chingmai bastong subra Jesus Kristo chini loge wo tongo only prayer ni bising ti simise fan chung yachagai ne mano sung surima bising toy kaitoni kok ni pok porimani bising toy sung soitano mechani mano but jisuno poito khlaine borok soitano mechana nanga abo belai ken important no praise the Lord hallelujah abon bagino chung Jisaia diary 41 ni 10 tam sakaro ta kiridi ang nungbai tongo ta kiridi ang nungbai tongo tamni begang kirinai kaitor ani logi wo tongo so ang norono sana muchungo khorokcha cherai bsa bini babu ni yak romoi thangkang gang ke bazar phono thangtung dukan phono thangtung buni para phono berina thangtung cherai bo kebno kirigala tamni baging ke bo bufani yak romja praise the Lord hallelujah cherai pura confident bono je kono mungsa se khlai ke bin bufa bono protect khainai siwarna pake si by fight khainai bin bufa because bufa besana hamza gone besani confident tongo same cherai besa confident tongma hai ching jisuno poito khlainai robo confident tonga nangnai tani baging ke John chapter 1 verse 12 or porike chung nugo ang jisuno poito khlaima bai chung kaitoni besa angkha so chung tabok jotono kaitoni besarok aboni bagai kaitoni besa angka muito naradi kaitor ke chini chini bufa chini alpha chungno joto hamia chayani katernai au magiso ta kiridi ang nungbai tongo soani Kristen taku bukram bagi noro mungsana ta kiridi nini nokong noksa nokri tamung ito mungsana ta kiridi sekal matai kuno mungsana kirnani nangya kuno mungsana wanana nangya if you have faith in God Kristo nini langmo tongkha nung kaito ni yakno krak romoi tongkha ngange nung kebno kirna nangya tani bage kaito nungbai tongo tini angrok no sana muchung mani abose chini bororok ni poito belaik na week engka abon bagino joto jorau na chini bekhao kirima wana ma phayo nukhung no tuyi wana ma busabuti no tuyi kirima bihik busano tuyi kirima kirima bufuru phai jepro chini poito kebel ngo apro soitan chini bokrogo wan sok mano dairi phayo amagani Kristen taku bukro kaitor suno tabuk sawo Jisaia diary 41 verse 10 ta kiridi ang nungbai tongo ta kiridi ang nungbai tongo ta kiridi ane taku bukuro kaitor nungbai tongo nini nukhungo tongo nung poito krak khlai tongdi sal brum suridi kaitor nungbai tongo nono kebo mungsa nosto khlai manglak nono kebo mungsa yak tangai manglak ani Kristen taku bukuro muito narati ang bagan tinorok no okok sana muchungo bekha ta baidi Soitan joto jorawono chini bekhana sebaina ni bagi caitok nai but nung kaito na poito khlai tongma bagi nung bekha ta baidi tamni hunba ang nini kaitor ang nono fandernai ang nono chubanai ang nono ani keplai yagra yak baike romoi tongnai
belai kena fan gana Kaitor chuno sawo bini keplai yagra yag bai ke romui tongnai a Kaitorni yag ani yago romui tongkha ang bini yag bai romja Kaitor angni thani tongo ang sabno kirinai because bongka o sungsar no snamnai o sungsar bebak no bini yag bai snamjak ang o sungsar o tongoi tongo a sungsar ni bugra no ang poito khlayo ang sabno kirinai ang kebno kirina nangya abuni bagi Kaitor saw ta kirdi angono chuba chuk khane ang nini logyo tongnai angno joto hame chene katernai tini o sungsaro nai neki chungnugo kubangma borok na accident mani yak ne katerekha kubangma borok doctor thikya ni sajak man a thikya antau kuthoi ni muthangjak borok rok Lazarus saltham ni kuthoi tini kuthang engkha so a Kaitorno chung poito khlayo yakung yak maine yakung yak hamri rekha ruti pas tabai 5000 borokno maicha rakha 5000 borokno opungri charakha o Kaitorno chung poito khlai Egypt ni borok rifrigei faikak Israel ni borokno biskango tuisa kotorma faika a tuisa no baknei khlai Israel ni borokno protect laika a Kaitorno chung poito khlayo nung Kaitorno khabera oi poito krak khe tongkhangangke tawona dani Kriston ta kubukro sukna hani suari THESALONIKI rok nini nungbai tongnai nono comfort khainai nono joto hameche ne kateranai abon begi ang tini norokno sanamu chungmani ka abose khata baidi krak khe poito tongdi tai salbrum brum suridi bia muito narangdi nanga Kaitorni protection manani bagi khabayawi nang salbrum brum surina nangai khabayawi tinang norongno sanamu chungo chini langmao tabu khabaijak chini nukung no tuyi besabutui no tuyi bihik besai no tuyi but ang norokno sanamu chungo opai thago khata baidi omo soitan ni plan che chuni bakhano sabai mani because chini Kaitorong kha asa tubo chini langmao khatonma tubo hup tubo chini langmao Kaitor bai krungai tongnai borok ni hopeless ya hope gnang joto jorawono chini khatonma tongno asa tongno I ang Jisu no poito klan langma bebak nangai manok nai nini bihik no yakrai thangbar don't worry nini besai no yakrai thangbar don't worry nini besa betu nini kok khnai bar don't worry tani baging ke munung muito naragdi o nono ogo chui tongnai nini buma nono yakarai thangphano phia angle nono yakarglak ang nini Kaitor nini mungna ani ya phawo ke seinakha Jisaia diarini bchapni 49 verse 15 Kaitor suno saw ang nini mungna ni ya phawo seinakha ang nono yakarglak ang nini mungno poglak ang nungbai tongnai ang nono chuba chukhainai soni Kriston ta kubukrok be faithful poito kanang ngdi poito krak ngdi Kaitor nungbai tongo nono chuba chukhainai joto haime chayakni but nung tinini simi khabai awai salbrum brum a Kaitorn thani suridi bonono protect khainai bonono kateranai joto haime chayakni because tabukni o mol haime jorawo chung a Kaitor bai krungai tongkhangangke chini bagai belai khana kaham ambagang tinorongno sanamu chungo surima takorodi salbrum brum surima khlai tongdi praise the Lord hallelujah Kaitor norok jotono hamari khlai tongthong